Evet arkadaşlar. Şu su. Bu su. Su önemli. Oğlum bir şey olursa Bu ya. Serhan. Bak babama hizmetmek yok, tamam mı? Merhaba. Bu Gülşah. Bu da bilgisayar. Oğlum bak. Yavaş yavaş. Biz de böyle manyağız işte. İşte Lenovo. Yavaş dök. Lenovo ThinkPad. Hebele hübele marka model. Yanlış O yerden deliklerden atmıyor, değil mi? çıkıyor. Dök bakayım. Abi. Yalnız çok su giriyor, az çıkıyor. Ben onu dök. Abi. Oha hayır hayır kapat. Nasıl? Sök pili sök. Kapanmıyor. Sök pili sök. Nereden açıyor? Çok pili. Her yerden. Nasıl ya? Pili sök diyorum. Abi ağzını sıçacak şimdi. Sıçtık. Aa yok kanalda. Kandırdınız En mı? son kanaldan gelmiş. Şu tarafa bir yatır. Bak nasıl geliyor bunun üstüne. Ağzını açsın. Daha kanaldan geliyor diyor ya. Sana inanmıştım. İlk sen söyledin oğlum, ben sana inanmıştım. Salak birlikte izledik. Bilgisayardan ne kadar anladığımı zannediyorsun acaba? Yemin ediyorum bir laptopum daha olmayacak yani. İletişimsiz kaldım abi. Hala kanaldan geliyor. Cidden buradan mı aktı? Her yerden da akmış aktılar. bak. Buradan da akmış. Evet. Ama tek Ama buradan kanaldan akmadı. aktı. Ben hep kanaldan gördüm. Yok abi şuradan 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 hep boşu aktı. boşaldı ya Geldi bak. şundan. Ha. Şuralardan basın. Yani o zaman yalan mıymış yani? Siktir git yazman ya. Elimde kamera. Az daha dökelim mi, emin olun, belki oradan boşalmıştır. Artık değişmez zaten. Açalım kurutalım mı? Ne yapacağız şimdi? Şu an ne yapabiliriz? Ben bunu Facebook'a atmaz mıyım? Az daha döksene bir şey yapıyor. Oğlum bak babam var Facebook'ta, yemin ediyorum ağzım. Az daha dök bir az daha. Nasıl az daha dök ya? Zaten kaldı. döktün dökeceğin kadar. Bak. Dökeyim mi falan ya? Yok lan artık dökmeyeyim bence. Az dök az. Nereden geliyor bir bakalım. Yanlış yerden döktün bence sen. Ne alaka be? Sanki benzin doldur az. Hayır da yani zaten bardaktan falan dökülünce yani yanlış yeri doğru yeri yok onun. Belki de şeydir, hani normal Ama su azıcık kanat ıslanırsa değil mi falan o? bir şey olmuyordur. Böyle boşaltmamak. İşte cesur Gülşah tekrar döküyor. Düz tut. Kaldırma daha fazla. Nereye kaldırıyorsun? Sen kaldırıyorsun. Gökmen aşağıya bakar mısın? Nereden geliyor? Bakıyorum ben. Gelen giden yok. Önce biraz depoluyor. Anladığım kadarıyla. Oğlum. Dur eğme oradan çıkmasın. Zorlamayalım. Güzel çıkmıyor işte, niye döküyorsun hala? Ama nasıl çıkmıyor ya? Buradan geliyor. Hopsidir, ondan çıktı sonra. Şuraya götür var. Ama yok ya şeyden ama fark etmez. Yok abi içinden Yok, geliyor bildiğin- ya. İçinden geliyor Oğlum abi. çok su döktük ve çok az su çıktı ya. Evet harbi çıkan Ters çevirsene tamam abi. Şöyle. geldiği yerden gitsin bari. Gülşah sen de kaçırmıyorsun yalnız nasıl? Sen kaçırıyor musun? Dur ama benim elimde telefon var bak su geçiren telefon var. Şimdi o videoyu da tekrar izleyemeyeceğiz bir anda. Ya abi ya. Şimdi Ama çalışmayacak çalışıyordu mı? hala bak. Evet çalışıyordu. Bir şey olmamıştı bence. Abi dur daha Şu an kaç saniye yok, şu oldu an hemen açmayalım söktük zaten, yani. bir kurusun. Kuruyunca bir Birkaç şey olmaz gün ama. Kullanma ama. Benden sana tavsiye. Sonra şu kuruyunca bir şey yerden olmaz. Akıyor bu ya. Bir kere telefonla denize atlamıştım. Kullandım telefonu. Hatta Saç denizde kurutma de makinesiyle kullandım. falan Telefon kurtaralım kapandı, mı bir daha biraz? açılmadı. Kurtalım evet. Önce bir dökülsün. Döküyor.
Ağlamayacağım. Yapmayacağım. Denedik. Sonuçta videoda vardı. O zaman son Önemli olarak ne olan bunun söylemiş? garantisi varsa bunu şey yapabiliyor muyuz? Biz bunu su döktük. Su geçirmez diye. yazıyorsa Tazminat garantisinde açalım tabii mı? olur. Ne diyorsun? Tazminat açalım. Tazminat Son olarak ne açalım. söylemek istiyorsun Gülşah'cığım? Ben bu suyu içerim diye. Bunun üstüne. Kokoreççiyim var diye bir tane. Abi ya. Neyse o zaman. Bir şey söylemeyeceğim. Ne söyleyeyim Temizlendi oğlum? ya, iç Saçlarım da temizlendi. ıslandı. Evet, bu bence Ne güzel olur oldu bak yani. Facebook'a falan ekleme. Babam ağzına sıçar ya. O kesin izler yani. Ki ben izlediğini de göremem. Bilgisayarım olmadığı için. Oradan biraz canım sıkkın. Ne yapacağız? Belki de bir şey olmaz. Belki bir şey olmamış.